Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan video channel saya. Kali ini saya akan membahas tentang kulkas atau freezer yang mati atau kompresor yang tidak bekerja. Oke, kita mulai. Yang pertama-tama kita harus mengecek dulu apakah ada arus satu jalur yang masuk dalam aliran elektrik. Kita cek dulu pertama apakah ada jalur. Kita copot. Kita tes apakah yang menyebabkan kompresor ini mati. Kita cek satu persatu. Kita cek. Kita cek. Ada. Oke, ini nyambung. Ini nyambung dari arus. Ini overload, namanya overload. Oke. Terus kita ganti. Ini sambungan dari termostat kontrol atas. Kemudian kita carikan kabel yang satunya dari kabel listrik ini. Oke. Kita cek dulu arusnya apakah PTC. Kita cek yang tadi masuk, sekarang yang satunya. Oke, ada. Oke, ini ada, yang satunya ada. Kemudian jadi arus yang dari kabel listrik ke kabel PTC sama dengan ini ada. Kita cek juga ini PTC-nya masih bagus atau tidak. Oke, ternyata masih bekerja. Kemudian PTC kita cek sorry. Ini namanya overload. Overload dalam keadaan dingin dia akan menyambungkan. Ini namanya overload. Overload ini bekerja untuk mengontrol suhu panas dari kompresor. Jika kompresor itu panas atau panasnya berlebihan, si overload ini akan memutus hubungan atau meng-off-kan jalur. Jadi fungsinya overload ini untuk memutuskan otomatis bila terjadi panas yang ada di kompresor. Tapi kalau dingin, dia akan nyambung lagi. Inilah fungsinya overload. Jadi ini sangat penting sekali overload ini. Jangan terlalu mengabaikan overload. Sebab kalau kompresor tidak memakai overload atau khusus untuk freezer, ini sangat berbahaya sekali, bisa menimbulkan dampak dari kompresor ini bisa mati atau macet. Bisa juga mungkin kebakar. Tapi yang jelas intinya kalau memang ini udah rusak, pasti ini macet. Kemungkinan kemacetan dari ini disebabkan, atau mungkin kalau ini panas tidak berhenti, berarti ini udah nggak berfungsi lagi. Overload ini fungsinya. Ya menurut saya overload ini udah mati, udah nggak bisa bekerja kalau memang ini udah rusak, panas, terus tinggal sampai nggak berhenti. Ini akan pompa kompresor ini akan memaksa terus
terus hidup terus. Saya kira ini overload ini bisa menyebabkan kompresor mati, bisa juga, atau kebakar juga bisa. Dan cara mengetesnya, kalau memang overload ini mati, kita harus mengalir alur arus panas. Dikasih panas, contohnya pakai apa ya, pakai di kompor juga bisa, di dekat kompor. Tapi setelah saya cek ini dalam keadaan panas ini posisinya nggak bisa off, artinya di avometernya nggak bisa off, avometernya nggak off bila didekatkan dengan kompor. Berarti ini udah nggak bisa lagi. Memang kalau dingin masih nyala, tapi kalau panas dia nggak bekerja. Jadi ini udah rusak. Oke, sampai di sini dulu. Terima kasih. Assalamualaikum.